السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم جميعا في النقطة الصحفية اليومية لوزارة الصحة، والتي نقدم لكم من خلالها الوضعية الوبائية لجائحة الكوفيد في بلادنا خلال 24 ساعة الماضية. خلال 24 ساعة الماضية تم تسجيل 394 إصابة جديدة من كوفيد-19، من بينها 6 إصابات مخالطة و388 حالة مجتمعية، في حين تم تسجيل 55 حالة شفاء، وللأسف تم تسجيل 4 حالات وفاة، نسأل الله لهم الرحمة والغفران. فيما يتعلق بالتراكم أو العدد التراكمي للحالة الوبائية منذ بدايتها في بلادنا، بلغ عدد الإصابات المسجلة 41867 إصابة منذ بداية الوباء في بلادنا، من بينها 9884 حالة مخالطة و31777 حالة مجتمعية، في حين تم تسجيل منذ بداية الوباء في بلادنا 39230 حالة شفاء، وللأسف تم تسجيل 870 حالة وفاة، نسأل الله لهم الرحمة والغفران. الحالات النشطة اليوم في بلادنا بلغت 1767 حالة، من بينها 704 حالة بدون أعراض، 35 حالة خفيفة، و28 حالة في وضعية سريرية حرجة. فيما يتعلق بالحالات المسجلة خلال 24 ساعة الماضية تتوزع على حسب الولايات كالتالي: في الحوض الشرقي 3 حالات، في الحوض الغربي حالتان، في العصابة 3 حالات، في غورغول 3 حالات، في البراكنة حالة واحدة، في ترارزة 21 حالة، في أدرار 3 حالات، في داخلة نواديبو 5 حالات، في تير الزمور 6 حالات، في إنشيري 6 حالات، في نواكشوط الغربية 146 حالة، في نواكشوط الشمالية تم تسجيل 28 حالة في دار نعيم، 33 في تيارت، 46 في مقاطعة تجنين. بالنسبة لنواكشوط الجنوبية تم تسجيل 44 حالة في عرفات، و9 حالات في الميناء، و33 حالة في الرياض. عدد الفحوص المنجزة خلال 24 ساعة الماضية بلغ 2249 فحص، من بينها 1886 فحص من النوع السريع TDR، و363 من النوع PCR، أي الفحوصات في الحمض النووي. بلغ إجمالي الفحوصات المنجزة في بلادنا منذ بداية الوباء إلى 712813 فحص، من بينها 491017 فحص من النوع السريع أي TDR، و192571 من النوع فحص الحمض النووي أي PCR. فيما يتعلق بالحجوز داخل مستشفياتنا الوطنية خلال 24 ساعة الماضية بلغت 10 حالات حجز، من بينها 8 حالات في وضعية سريرية خفيفة، وحالتان في وضعية سريرية حرجة، كما تم كذلك تسجيل 8 حالات خروج من المستشفى. تتوزع الإصابات أو الحجوز على مستوى المستشفيات الوطنية كالتالي: في مستشفى الإصباب بكيفا هناك حالتان، في مستشفى الإصباب بالعيون حالتان، في مركز الإصباب بسيدي بابي حالة واحدة، في مركز الإصباب بكيهيدي حالة واحدة، في مركز الإصباب بألاك 3 حالات، في بوتيليميت مركز الإصباب ببوتيليميت حالة واحدة، في مستشفى الصداقة حالتان، في مستشفى الشيخ زايد 12 حالة، في مستشفى الشيخ زايد 12 حالة، من بينها 6 حالات في وضعية سريرية حرجة. المستشفى الوطني توجد لدينا 9 حالات، من بينها 6 حالات في وضعية سريرية حرجة. المستشفى أمراض القلب 7 حالات، من بينهم حالتان في وضعية سريرية حرجة. كذلك لدينا 23 حالة محجوزة على مستوى مستشفى الشيخ زايد محمد بن الهيان الميداني، طبعا 23 حالة، من بينها 14 حالة في وضعية سريرية حرجة. بما يتعلق بوضعية التلقيح خلال الحملة الوطنية الجارية من 25 حتى 31 من الشهر 12 من السنة المنصرمة،
عدد الحالات أو التلقيحات التي تم إنجازها على مستوى ولاية الحوض الشرقي 65994 طبعا خلال هذه الحملة. كذلك تم تلقيح 20225 شخص على مستوى ولاية الحوض الغربي. تم تلقيح كذلك 23236 على مستوى ولاية العصابة، 45270 على مستوى ولاية غورغول، 28394 تم تلقيحها على مستوى ولاية البراكنة. على مستوى ولاية الترارزة تم تلقيح 18126 شخص خلال هذه الحملة. في ولاية أدرار تم تلقيح 4057 شخص. في ولاية نواديبو داخل نواديبو تم تلقيح 1930 شخص. في ولاية تاغانت 6793 شخص ملقح. في ولاية جيديماقا تاغانت تم تلقيح 35701. في ولاية جيديماقا ولاية تاغانت 6793 وفي جيديماقا 35701. في ولاية تير الزمور تم تلقيح خلال هذه الحملة 5145 شخص. في ولاية إنشيري تم تلقيح 448 شخص. في ولاية نواكشوط الشمالية تم تلقيح 17119 شخص على مستوى ولاية نواكشوط الشمالية. على مستوى ولاية نواكشوط الجنوبية 12455 شخص تم تلقيحهم خلال حملة التلقيح المنصرمة. نواكشوط الجنوبية تم تلقيح 30913 شخص في هذه الولاية. طبعا لنصل بذلك مجموع الملاقحين خلال هذه الحملة 316086 وهو ما يعادل 53% من مستوى التغطية خلال هذه الحملة. شكرا جزيلا لكم. Bienvenue dans le point de presse quotidien du ministère de la Santé pour vous présenter la situation épidémiologique de la pandémie Covid-19 dans notre pays. Durant les 24 heures, nous avons enregistré 394 cas positifs, nouveaux cas positifs de Covid-19, dont 6 cas contacts et 388 cas communautaires. Nous avons aussi enregistré 55 nouvelles guérisons. Et malheureusement, nous avons enregistré 4 décès. Nas'alullah lahum ar-rahma wal qufran. Le cumul des cas enregistrés depuis le début de la pandémie dans notre pays est de 41 869, dont 9 884 cas communautaires, cas contacts, et 31 777 cas communautaires. Nous avons aussi enregistré depuis le début de la pandémie dans notre pays 39 230 guérisons. Nous avons aussi enregistré un cumul de décès de 870 personnes. Nas'alullah lahum ar-rahma wal qufran. Les cas actifs aujourd'hui dans notre pays est de 1769 cas actifs, dont 704 cas asymptomatiques, 35 cas simples et 28 cas dans une situation clinique critique ou grave. Par rapport à la répartition des cas enregistrés durant les 24 heures dans les wilayas du pays, nous avons Al-Hawd al-Sharqi, nous avons 3 cas ont été enregistrés à Dhar, 1 cas à Tmbedqa, 2 cas à Ayoun al-Atrous, 3 cas à Koubani, 1 cas à Tintan, 2 cas à Girou, 1 cas à Kiva, 1 cas à Maqama, 2 cas à Mungel, 1 cas à Magda al-Hajar, 14 cas à Boutilimit, 1 cas à Kermessin, Mederdere, 1 cas à Wadenague, 4 cas à Wadenague et 1 cas à Rosso. 2 cas ont été enregistrés à Atar, 1 cas à Wadan, 1 cas à Chami. Nous avons aussi enregistré 4 cas à Nouadhibou, 3 cas à Zouerat. 6 cas ont été enregistrés à Gjojet, 23 cas à Al-Qsar, 123 cas à Tafraq Zaina, 28 cas à Dar Naïm, 33 cas ont été enregistrés à Tayaret. 46 cas à Toujounine, 44 cas à Ravat, 9 cas à Mina et 33 cas ont été enregistrés à Riyad. Par rapport aux tests réalisés au cours des dernières 24 heures, nous avons effectué 2249 tests, dont 1886 tests de type TDR et 366 de type PCR.
Nous avons un cumul de tests effectués ou bien réalisés au cours ou bien depuis le début de la pandémie dans notre pays de 712 813 tests, dont 491 017 tests de type TDR et 192 571 de type PCR. Par rapport à l'hospitalisation, nous avons 10 nouveaux patients hospitalisés, dont 8 dans une situation légère et 2 personnes dans une situation grave. Nous avons aussi 8 sorties d'hôpital. Par rapport à la répartition des cas hospitalisés sur les hôpitaux nationaux, nous avons des cas hospitalisés au niveau de l'hôpital de Kiva, des cas au niveau de l'hôpital d'Alayoun, un cas à l'hôpital de Selibabi, un cas au centre hospitalier de Kayedi, 3 cas au centre hospitalier de Alag, un cas hospitalisé à l'hôpital de Butilimit, des cas à l'hôpital de Sadaqa, 12 cas à l'hôpital Cheikh Zayed, 9 cas à l'hôpital ou bien centre hospitalier national. Nous avons aussi 7 cas à l'hôpital de cardiologie. Nous avons aussi 23 hospitalisés à l'hôpital Mohamed Ben Zayed, dont 14 dans une situation clinique grave. Par rapport aux résultats de la campagne nationale contre le Covid, nous avons vacciné 65 994 personnes au niveau de l'Hawd Sharqi, 20 525 au niveau de l'Hawd Al-Qarbi, 23 236 au niveau de la Saba. Au niveau de Gorgol, nous avons vacciné 45 270 personnes. Au niveau de Brakna, 28 394, Trarza 18 126, Adrar 4 057, NDB Dakhlet Nouadhibou 1930, Taganet 6 793. Nous avons au niveau de Guidimaka 35 701 personnes vaccinées au cours de cette campagne. Nous avons aussi 5 145 au niveau de Tirezamour, 448 au niveau d'Inchiri. Pour Nouakchott Nord, nous avons 17 119 personnes vaccinées au cours de cette campagne. Nous avons aussi 12 455 au niveau de Nouakchott Sud et 30 913 au niveau de Nouakchott Ouest. Le cumul sur le territoire du pays, les personnes qui ont été vaccinées au cours de cette campagne de vaccination sont au nombre de 300 016 86 personnes, ce qui représente 50% des cibles de la campagne nationale contre Covid. Je vous remercie.